มาวันนี้เราก็จะมาต่อพาร์ทที่2กับการเข้าเรียนของสเนปโอเคพาร์ทที่แล้วเราก็เดี๋ยวก่อนพาร์ทที่แล้วจำได้ว่าเราไปที่ห้องโถงแล้วไม่ใช่เหรอห้องแบบเหมือนห้องส่วนกลางของหอเนี่ยสงสัยมันยังไม่มีออโต้เซฟมั้งไม่เป็นไรค่อยๆเดินไปเดี๋ยวก่อนแล้วมันออกยังไงทำไมมันออกไม่ได้อ่ะตอนแรกยังออกได้เลยไม่ใช่หรอฮะเดินชนเลยเหรอวู้อุ้ยเพิ่งสังเกตมีกระบองเพชรเต้นรำด้วยเนี่ยแล้วเราก็จะได้ยินคนอื่นในห้องหอในหอฮับเฟิลพัฟแอบนินทาเราว่าแบบก็คงจะต้องเป็นความรู้สึกแปลกๆเนาะที่แบบมาเรียนฮอกวอตส์ตอนปี5เนี่ยอะไรแบบเนี้ยไหนมีใครนินทาเราบ้างขอรู้หน่อยก็ภารกิจก็คือแนะนำตัวกับเพื่อนๆคนอื่นในห้องเทอร์โนล่าเอมิลี่โอเคลองคุย Such a beautiful owl ก็สวยจริงนะเนี่ย Oh hello สวัสดี She's awfully regal isn't she Is that your owl I don't know who she is Likely one of the Hufflepuffs around here Owls choose their own company anyway Wait You're the new 5th year Quite the dramatic entrance you made Can't imagine wanting to call attention to yourself Especially since everyone will be watching to see how much you already know. คือเขาก็พูดมาว่าแบบเราก็คงแบบกดดันเหมือนกันสินะที่แบบต้องรู้ทุกคนคอยจับตาดูเราอยู่ว่าแบบเราเรียนรู้อะไรไปถึงขั้นไหนแล้วเพราะเรามาเริ่มต้นที่แบบปี5ก็ตอบไปว่าก็ฉันก็ตอบไปแล้วกันว่าแบบเราก็ยังมีอะไรอีกมากให้ต้องเรียนรู้ I am a bit concerned. I have a lot of catching up to do. Indeed, 4 years of schoolwork is a bit. Being that far behind, I'd feel so inadequate. Of course, presumably as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. Sometimes I think I should have been a Ravenclaw.I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. เอาจริงปะคือเห็นเขาพูดแล้วก็แบบก็คำพูดเหมือนดูตบหัวแล้วรูปหลังไงไม่รู้อะบอกว่าเนี่ยเธอก็แบบตั้ง4 ปีแน่อะไรแบบนี้ที่เราไม่ได้เรียนที่นี่มันก็มีหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้เนาะอะไรแบบนี้แต่ฉันเชื่อว่าแบบด้วยความที่ว่าเธอเป็นฮัฟเฟิลพัฟเธอก็คงจะแบบเป็นคนขยันใช่นะฉันเองก็เป็นคนขยันเหมือนกันแต่ว่าฉันคิดว่าบางทีฉันก็น่าจะอยู่เลยเป็นคอนะอะไรแบบนี้แล้วก็เพราะว่าแบบฉันชอบแบบแสวงหาความรู้คนอื่นก็บอกประมาณนี้ซึ่งมันก็แบบสรุปอันนี้มาดีหรือมาอะไรก็หาเรื่องตัวเผือกไปแล้วกันเธอบอกว่าเธอควรจะอยู่ในเป็นคอเหรอ Well, my brothers were. They both work in ministry now. I suppose you could say that wit runs in the family. My aunt was a Gryffindor though, and I've always had plenty in common with her. Determination, valor, daring. The old sorting hat was spoiled for choice with me.ก็คือคนนี้เรโนล่าใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิดนางก็บอกว่าแบบเนี่ยก็พี่ชายทั้ง2 คนเนี่ยก็อยู่เลยเป็นคอนะฉันว่าแบบความฉลาดก็คงตกทอดมาในครอบครัวแหละแต่ว่าแบบฉันก็มีนะที่แบบอยู่กริฟฟินดอร์ซึ่งฉันก็แบบลักษณะคล้ายๆเขานะนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้
ก็ขายตัวเองไปก็โอเคไปคุยกับคนอื่นแล้วก็ได้ดูไม่ได้สนใจ It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. ดูจะเป็นคนใจดีแต่ก็ไม่ใจดีอย่างที่คิดคนเรานี่มันดูที่ภายนอกได้จริงเจ้าเหมียวไปทำอะไรวันนั้น I can't quite reach. โอ้แมวโดดลงมาเอง He แล้ went ว that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. แสดงว่าจริงๆอาเธอร์ก็น่าจะอยากได้สัตว์เลี้ยงอยู่บ้างแต่ว่าแบบด้วยความที่ว่าแม่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องสัตว์เลี้ยงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้โอเคก็เสียดายน่าเสียดาย I'm เนอะ sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, glumbumbles, bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. อ๋อโอเคก็อาเธอร์ก็เล่าให้ฟังว่าแบบพ่อเขาเคยเอาตัวพับสกินมาที่บ้านนะแต่ก็แบบทำให้แม่เขาโกรธมากเลยอะไรแบบนี้ก็คุยนิดนึงแล้วกัน small talk Have you ever had a เค pet, ยมีสัตว์เลี้ยง Arthur? มาก่อน No. My mother's a muggle, and as soon as the puffskein that my dad brought home stuck its tongue up her nose, it went right back to the shop. โอ้อาเธอร์เราวันนี้แบบเขาก็ไม่เคยมีสัตว์เลี้ยงอะไรเพราะว่าแม่เขาจะเป็นมักเกิลก็คือคนธรรมดานะก็ไม่เห็นด้วยกับสัตว์วิเศษเพราะว่าไอตัวพับสกินที่พ่อของอาเธอร์เอามาที่บ้านเนี่ยตวัดลิ้นเข้าไป ที่จมูกของแม่อาเธอร์คือพับสกินเนี่ยมันจริงๆมันเหมือนเท่าที่ไปอ่านมามันเป็นคือมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักแหละดูกลมๆฟูๆแต่ทีเนี้ยเห็นเขาบอกว่าอาหารโปรดของมันก็คือขี้มูกมันก็เลยแบบอาจจะแบบตวัดเข้าไปเลียกินขี้มูกงี้หรอโหน้องหน้าตานี่แบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยโอเคอาเธอก็เขาดูค่อนข้างเป็นมิตรนะถ้าเทียบกับคนเมื่อกี้โอเคถ้างั้นก็ขอตัวกันนะ Nice meeting you, Arthur. And good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. แม่เธอพูดเหมือนเธอรู้จักฉันเลยนะฉันที่หลงทางง่ายๆไงล่ะคืออาเธอก็เลยบอกเราว่าโอเคก็แบบก็ยินดีที่ได้เจอกันนะแต่ก็ระวังอย่าแบบหลงทางในปราสาทละกันเพราะว่าอาเธอก็ยังมีหลงบ้างบางครั้ง I suppose I'd be curious about the beautification potion. What? Not for me, Moonlight. For a friend of mine. Don't be stupid. Yeah. I'd like to see your parents' Ni faces ara-ara. when they see your marks at the end of term. Perhaps you should work on your polyjuice potion so you can pay them a visit as sharp and lie yourself silly about how marvelous you are and how you exceeded expectations. ทำไมเธอดูร้ายจัง เราไปแอบเผือกคำพูดของเขา Do you think they're looking to brew a โอเค polyjuice คุย potion? กับ NPC ดีกว่า Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello อัน there. นี้ดูไม่ You're the new Hufflepuff, yes? อุ้ยคนที่สวย I'm อะ Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? ทำไมข่าวลือมันมาไวจังอะงง เพราะว่าตัวละครคือตอนเริ่มเรื่องใช่ไหมแล้วก็เกือบโดนมังกรง่ำทีเนี้ยกำลังงงว่ามันก็ไม่มีใครเห็นนี่ว่าแล้วทำไมมันมีข่าวลือได้ล่ะว่าเราเกือบจะโดนมังกรกิน
ก็ไม่พูดเรื่องนี้แล้วกัน If you don't mind, I'd prefer to just forget about it. Oh dear, it must have been bad. I mean, of course it was. I know I would have been terrified. Sorry. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. Oh, thank you. แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาสวยเราก็จะอยากคุยกับเขาต่อไป เกี่ยวอะไรปะ Are you sure everything is all right with your uncle? Oh, yes, he travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. แต่ก็ไม่ต้องมีอะไรกังวลนักหรอกฉันว่าเพราะว่าเราได้ยินนางบ่นเรื่องว่าแบบจดหมายจากลุงของเธอก็ดูแบบ Be seeing you. Of course, and good luck. เหมือนไม่สมกับเป็นตัวเขาเลยอะไรแบบนี้แต่ก็เหมือนพอเราไปพูดคุยเผือกๆแล้วนางก็พูดแบบพูดเรื่องๆแบบว่าแบบเขาก็แค่น่าจะเขียนแบบรีบๆนะไม่น่ามีอะไรนะอะไรแบบนี้ไม่รู้ว่าพูดเพื่อตัดบทหรือว่ามันไม่มีอะไรจริงๆไหนมีสิทธิ์ไหนให้คุยได้อีกไหมต้องไปเจอโปรเฟสเซอร์วิสลีย์แหละว้าวฟรุต Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. จ้า Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Oh. Here you are. หนังสือว้าวWhat is it? นี่คืออะไร It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth อ๋อ year. เป็นหนังสื You อ would วิ be ชาดิน wise ไก to ด์ take full advantage of this exceptionally valuable resource. เขาให้ Thank you, Professor, เขา but บอกว่าเนี่ย what do เรา you จะได้ mean แบบ it will รู้ keep ว่า track of what I'm learning? เรา Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. โอเคก็ต้องตามโปรเฟสเซอร์วิสลีย์ไปThis way. ทางนี้ใช่ปะแอบเผือกหน่อยเหมือนไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้ของ The guide will give you ปราสาทมาก่อนเลย opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. ขึ้นบันไดวนโอ้แอบกินแอปเปิ้ล Simply cast Revelio on it and we'll see what the guide says. โอ้อ๋อคู่มือนี่ใช่ไหมไหนดูสิYou've been practicing. เดี๋ยวก่อนนะเลเวลลิโอกดยังไงเลยอ๋อตัว R เนี่ยนะ Revelio. ว้าว How Else Basic Book อ๋อหนังสือเมนูของ How Else ก็คือบันทึกเมนูที่เอลกาเขาก็พับบันทึกเอาไว้แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับว่ามันมีเมนูอะไรเป็นเมนูโปรดของนักเรียนที่ฮอกวอตส์บ้างอะไรแบบนี้Field Guide are not only way to acquire experience point or XP โอเค
ดูสิโอ้โอ้ชาเลนจ์มีอะไรบ้างเนี่ยฟิลไกด์เพจหนึ่งมีการต่อสู้มีเควสมีการสำรวจแล้วก็ห้องต้องประสงค์อ๋อก็คือแต่ละบททดสอบเนี่ยมันมีแบบระดับของมันอยู่ก็คืออาจจะมีรางวัลพิเศษให้ก็ก็เราต้องรับรางวัลก่อนโอเคได้รับรู้แต่ไม่ได้สนใจ Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. เดินตุ๊บไปตามเขาไปGood timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. สอนวิธีใช้ผงฟูโอเคเปิดแมปด้วยการกดตัว M ว้าวเลือกแถวห้องโถงใหญ่ก็คือจะเห็นตำแหน่งสีเขียวๆก็คือแบบตำแหน่งที่เราสามารถใช้ผงฟูเดินทางไปได้โอเคไหนลองแต่ว่าส่วนฝั่งขวาเป็นส่วนห้องเรียนต้องไปสำรวจก่อนถึงจะปลดล็อกได้สินะอันนี้หมุนไปเซ็นทรัลฮอลล์แล้วกันAnd here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. ทำไมมันดูหรูหราหมาเห่ากว่าในแบบ You can get anywhere in the castle quickly from Central Hall. เราเลือกตำแหน่งที่ใช้ของฟูได้มันดูแบบใหญ่โตอลังการมากเดินดุกตามเขาไป Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. Haven't been down with the boat club since arriving. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts วัน classes นี้เราต้อง today. เข้าเรียน And I'd like to be sure you get to Hogsmeade วิชาคาถา as soon as กับ possible to replace the supplies you lost on the way here. เวทมนต์ป้องกันตัวจากสาบมืดศาสตราจารย์วิทลี่ก็บอกว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปซื้อของที่ฮอกวีดนะเพื่อทดแทนของเราที่แบบหายไปก็จริงๆส่วนตัวไม่ได้สงสัยอะไรก็โอเค Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn.
Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Oh. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. เนี่ยทำไมทุกคนรู้กันหมดเลยงง There's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. แล้วโปรเฟสเซอร์วิซลี่ก็แบบแบบเหมือนมันอาจจะมีเรื่องราวแบบอื่นมากกว่าการแบบไปตามหาของแล้วก็มีการเดินทางไปที่อื่นหรือเปล่าแต่ว่าเราคุยกับโปรเฟสเซอร์ฟิกไว้ว่าเราจะแบบเก็บเป็นความลับก็แค่นั้นแหละค่ะ We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping อ้าว the ก details to ำเราเผลอบอกไปแล้วเหรอ Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. ฉันไม่ได้เลือกที่จะเดินทาง Enough ไป chit เจอมั chat. งกรซะ I ห need น่ to อย get to class แต่ myself. ว่ามันน่ะเลื Might อก I ที่จะ rely เจ on อ you, ฉัน Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. ไปคุยกับโปรเฟสเซอร์ฟิกหูแต่ทีนี้มันจ่วยอะมันจ่วยจนแบบมันใช่ฮอกวอตส์เหรอ มันดูไม่เหมือนฮอกวอตส์เลยเพราะคือด้วยความที่เราเล่นฮอกวอตส์มิสซิลี่ใช่ไหมเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้โหโรงเรียนมันใหญ่โตโออารังการอะไรเช่นนี้อะไรแบบนี้แต่ก็แบบมันอาจจะเป็นฮอกวอตส์มา100 ปีที่แล้วก็ได้นะคะก็ตีมึนไปใช่ก็ใช่ It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? ฉันบอกฉันอาจจะไม่พูดอะไรมากเกินไป She นะ caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. ก็คือ Professor Fig ก็บอกว่าเธอก็ไปดูหนังสือไกด์ที่ Professor Weasley ให้มาก่อนหน้านี้นะ เราจะได้แบบว่าเหมือนเรียนรู้
ว่าแบบมันมีอะไรให้เราเรียนรู้บ้างประมาณนี้แต่ก็เราสามารถสำรวจเควสที่มันมีให้เราในแมปได้ก็ไหนลองเปิดดูเมนเควสก็คือจะเป็นอีตาสีเหลืองโอเคไหนมีเควสอะไรบ้างชามคลาสถ้าเราไปไปเรียนแบบคาถาห้องเรียนคาถาใช่ไหมแล้วก็จะได้คาถาเอ็กซิโอมาแล้วถ้าไปเรียนป้องกันตัวก็จะได้เลวิโอโซมาเลวิโอโซนี่มันทำอะไรอะลืมอ่ะเนี่ยโอเคนำทางไปหน่อย The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention.More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. โอเคมีเควสอยู่แถวนี้ด้วยแต่เรายังรับไม่ได้เพราะว่าเรายังกักอยู่เราเปิดไปเลยไม่ได้เหรอว้าวตรงนี้ค่อยเหมือนในเกมนิดนึงแบบในเกมของผมมิสซิรี่นะเดินไปปราสาทใหญ่ชวนลงทางจริงๆนี่คืออะไรแต่ว่าโดนล็อกไว้อยู่ไปเผือกไม่ได้จ้านี่คือที่ไหนนี่คืออะไรอุ้ยขยับได้ด้วยมันเป็นชั้นขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆด้วยใจหนึ่งก็อยากไปแต่ก็แบบอุ้ยนี่คืออะไรเปิดไม่ได้หรอไม่ได้เสียจุยมีไอ้ตานี่คอยจ้องอยู่ตลอดเลยนี่เนี่ยเริ่มเควสเลยก็ได้อุ้ยอันนี้ห้องเรียนเหมือนในนะ Is that all you've got? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. Oh. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge.
To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! อ๋อ A มัน surprised คือ opponent ซ่า is a ใน weak หนังนี่ opponent. ว่ะ Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. ก็คือวันนี้จะมาเรียนคาถาเลวิโอโซกันนะ ก็เป็นเวทมนต์สำหรับการทำให้ของลอยขึ้นโอเคเราก็จะมาลองเรียนให้สำเร็จดูหลังจากที่เราเคยเรียนไม่สำเร็จไปแล้วนะคะได้อยู่ Levioso. เฮ้ยตัวละครเราเก่งอะไรขนาดนั้นน่ะ Let's try something a little larger. ลองครั้งเดียวแล้วได้เลยนี่แรงนะเห็นเราทำได้ก็เลยแบบให้ลองซะงั้น Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Okay. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Levioso. Good. Now, the basic cast. Well done. โอ้แค่คาถาร้อยตัว Very มี good. ผลประโยชน์อย่างนั้นเลย The เหรอ best way to practice is by dueling. จะให้ We'll เริ่ม start สู้กัน with เอง you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. โอเค This should be easy. Tego. Levioso. This can't be your first duel. Let's just say I'm a prisoner. Will all my students do this again? I do enjoy life duel. นี่โอ้ยรู้สึกโคตรเท่ Use the basic cast when your enemy's guard is down. Levioso. ไม่เน้นเล็งจังหวะนะคะเล่นรัวไว้ก่อน Beginner. You give as good as you get. ทำไมหน้าของเซบาสเตียนในภาพประกาศที่ออกมาตอนแรกกับในภาพใน I เก put ม you on the หน้า spot, มันดูเหล็กลง and เย you อะ rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. ใครขอคุยด้วยหน่อย I'd hate to face Professor Hecat in a duel. ทำไมเธอดูร้ายตามแบบฉบับสาวสถิติเลยนะไหนเผือกหน่อย Always thought Levioso was for first years. Not anymore. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. ขอเผือกหน่อยเราขึ้นไปห้องอาจารย์ได้ไหมไม่ โดนล็อก ไม่มีพื้นที่ให้ความคิดสร้างสรรค์เลยดอกแดกก็คืออยากให้เราไปคุยกับเซบาสเตียน
เนี่ยดูสิเซบาสเตียนหน้าเด็กลงมากจนแบบคือเหมือนไม่เหมือนคนในแบบภาพประกาศที่ออกมาตอนแรกแต่ก็ลองคุยดูเถอะ I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. เฮ้ยแล้วทำไมนางไม่มีความหยิ่งเหมือนเด็ก So deft with a ซีทีลินทั่วไป Then again, perhaps this wasn't your first duel. จะเปิดเผยกับนางดีไหมว่าแบบนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่ฉันต่อสู้ก็บอกไปก็ได้เขาหล่ออ่ะบอกไปเถอะ Consider yourself lucky I held back. Fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. เซบาสเตียนก็บอกรู้ไหมว่าเธอแบบอาจจะเหมาะมากๆเลยนะกับการจะเข้าไปในแบบองค์กรเหมือนเป็นองค์กรการประลองเวทแบบไม่มีข้อห้ามประมาณนี้ก็บอกว่าน่าสนใจไปแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเรามาเล่นเกมเนี้ยเรากำลังคิดว่าเราอยากจะเล่นเป็นสายสัตว์ If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. เนี่ยจู่ๆเราก็เนี่ยจู่ๆเนี่ยเราก็แบบได้ไอ้นี่มาเขาเรียกว่าอะไรนะคือจู่ๆก็แบบได้เหมือนได้รับเชิญประมาณนี้แบบแบบลองถ้าเธอสนใจเธอก็สามารถไปที่รูปปั้นอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้วได้นะถ้าเกิดเธอสนใจคิดว่าน่าจะเป็นขับลับสำหรับแบบประลองเวทกันจะตัดเสียงออกไหมเนี่ยนี่ได้แล้ว อ๋อได้แล้วเหรออ๋ออันถุงมือนะว้าวได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอสุดยอด เกียร์แล้ว ไหนเกียร์เนี่ยนะใช้ถุงมือ ไม่ โอเคคราวนี้เราก็ดูเหมือนแม่มดสาดมือขึ้นมาหน่อยแล้วโดยการที่ว่าเรามีถุงมือ เอาละโอเคไหนเดี๋ยวต่อไปห้องเรียนเวทมนต์ใช่ไหมเวทมนต์คาถาอ๋อตรงนี้ nice to see you my young friend ไทป์ของครูได้แล้วมันกดยังไงอะกดขึ้นมาอันนี้ครับกดล็อกฮะกดยังไงนะถ้ามาเจอมันคือการกดล็อกอ๋อวาร์ปหรือว่าแล้วถ้าจะใช้อ่ะเปิดแมปอ๋ออย่างนี้นี่เองมีไซเควสเต็มไปหมดคิดว่าเราเดินไปห้องชามคลาสเองเลยดีกว่าเราจะได้สำรวจปราสาทไปในตัวแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะลงไหมก็ลองดูชีวิตคือการเดินทางแป๊ะนำทางไปให้หน่อยนะตามจุดไปดิอ้าวไม่ใช่ตามอีลูกศรไปหรอจุดบนแผนที่ใช่ไหมโอเคบอกแล้วว่าเป็นคนเล่นเกมไม่เก่ง
ดีจังห้องเรียนดูเหมือนจะไม่ได้ห่างกันเยอะแต่ก็แอบเดินเยอะนะเธอเห็นจุดๆไหมอ่ะ ว่าแมวเห็นแมวนี่ไงล่ะใช่เหมือนเดนอลิสเลยไหนอ่ะก็มันชี้มาตรงเนี้ยดูตามจุดๆที่ในแมปอ่ะก็ดูตามแล้วไงในแมปด้านซ้ายล่างอ่ะแต่มันนำทางให้เราขึ้นมาตรงนี้ไม่ใช่หรอเนี่ยดิมันให้ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆอ๋อขึ้นมันยังไม่ถึงชั้นเรียนใช่ไหม Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us. ไรอ่ะอ๋อห้องเรียนชามคลาสเดี๋ยวขอเผื่อก่อนก็เหมือนในหนังอยู่นะเหมือนใน Hogwart Mystery ด้วยแต่ดีเทลดีกว่าเยอะเลยโอ้กินชาได้ไหมไม่ได้ดับฝันสุดแอบยิงไม่หมดใจคนอื่นเนี่ยทำไมไม่เกิดอะไรขึ้นเลยโถเอ้ยอ้าวแล้วเราโดดลงไปไม่ได้เหรอไม่ได้เสียใจอ่ะจุ๊บHere, behind you. There is an open seat here. Thank you. โอ้คนนี้เป็นมิตรจัง Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? ดูเป็นมิตรจังเขาชวนเราคุยด้วยอ่ะเขิน Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. แซวว่าแบบเราแบบ even remember how to perform a basic summoning charm? เวทมนต์ลดความจำใส่กันและกันใช่ไหม Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. ก็คือให้ลองใช้เวทมนต์ดึงของที่อยู่ในมืออีกฝ่ายมาโอเคน้องทุกครั้งที่ต้องเรียนคาถาเลยกดตื้อโต๊ะเฮ้ยเธอเห็นไหมว่าฉันทำได้ Accio. ตัวละครเราก็เก่งเว้ยอีกแล้ว That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. As you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. เอาจริงๆว่ารู้สึกเป็นคลาสเรียนที่สั้นมากรู้สึกแบบไม่ได้ทำอะไรเลย
มองหน้าแบบอ่ะเสร็จค่ะเดี๋ยวโอเคจบแล้วไม่ต้องเรียนแล้วไหนบอกว่าแค่รีวิวI've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players ยังไม่ได้ amongst เรียน us จบ would ทั้งหมด แต่ว่าให้เดินออกมาก่อน So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? ให้เราเริ่มก่อนเลยเราต้องเป็นนักเรียนรูปลักษณ์ขนาด Very ไหน simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. Okay. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. Very good. Stay focused. อ้าวคือยังไงอ่ะคือเขาให้ดึงมาแบบยังไงอ่ะให้ลอยด้วยหรือยังไง ปล่อยก่อน อ๋อต้องปล่อยก่อนเนาะทำไมอ่ะอ๋อ That's it. พอแล้ว Don't lose แม่ง your เอ้ย composure. เฮ้ยเสียใจเนี่ยบอกแล้วเป็นคนเล่นเกมไม่เก่งมาพอแล้วโอ๊ยเสียใจอ่ะฉันว่าฉันก็กดแล้วนะทำไมมันกิ้งมาอีก Very good. Points to Hufflepuff. ไม่มี But พอย there's ที่ถูก certainly พับ no พับ sport อะไร in ทั้งนั้น playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. โอเคลองดู Let us see this. โอ้โอเค ลองเปลี่ยนตำแหน่งดู There we go. ลองดูมุมอ่ะ ต้องดูมุมด้วยเหรอ ใช่ พอแล้วเฮ้ยได้ไหมว่าฉันทำได้ไงก็ไม่รู้กว่าจะทำได้ มันชนกันให้ตกได้นะ จริงเหรอ ใช่ น่ากลัวจุงพอแล้วเพอเฮ้ย Focus. Here we go. เสียจุย That is how it's done. พอแล้วดับฟันเพิ่มเลยอุตส่าห์หยุดตั้งนานแล้วโอ้ยเสียจุย Let us make this a bit more interesting, shall we? อย่าบอกนะว่าเขาจะให้เล่นไปเล่นก่อนเราจะชนะ I think we are well past interesting at this point. อ๋อ มีอะไรมาขวางใช่ไหม Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Watch this. ว้าว พอแล้วเสียใจอ่ะ Happens to the best of us. Let us see this. พอแล้วหยุดต้องหยุดเลยไม่ได้เหรอเฮ้ยทำไม
ว่ากว่าจะทำได้นี่มันยากมาก That is how it's done. พอแล้วมาแค่นี้พอเดี๋ยวหล่น Brilliant. เนี่ยถือว่ามีพัฒนาการจาก0ไป80เลยนะ Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. โอเคเรียนจบแล้ว Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier. ฝึกมาเยอะนะอะไรแบบนี้แล้วก็นางก็ได้แชร์ข้อมูลว่าแบบเหมือนนางเป็นแบบเหมือนนางก็ใช้เวลาปรับตัวอยู่สักพักเหมือนกันก่อนที่นางจะแบบต้องย้ายมาเรียนที่นี่ก็ขอบคุณที่เข้าใจนะ That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. อ๋อก็คือเขาย้ายมาตอนปี 4คำถามนี้น่าสนใจเวทมนต์ที่อูกันดาเหมือนที่นี่ไหม This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. ก็ส่วนใหญ่ But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. นั่นมันสุดยอดไปเลย You can cast spells without a เธอ wand. ไม่ต้องใช้ I ไม่ใช่สิท find ธิการ wandless magic to be much more instinctive. ใช้เวทม Not น to ต์นั่นเหร mention อ quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. แล้วคือตัวนักใส่นิสัยดีมากจนแบบอยากจะคุยด้วยอะแล้วก็คุยกับเขาไปด้วย small talk คิดซะว่าแบบสร้างเสริมความสัม Is พันธ์ Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the อ๋อ world. เป็นโรงเรียนที่ใหญ่ So ในโล yes, ก bigger than Hogwarts. Wow. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. เหมือน I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. ว้าวน่าสนใจมากเลยจริงๆคือจริงๆอะตอนเล่น Hogwart Legacy อะมันจะมีพูดถึงโรงเรียนแบบของญี่ปุ่นของฝรั่งเศสก็คือไอโรงเรียนที่เฟอร์เรรากูเรียนใช่ไหมแต่จู่ๆก็จำชื่อไม่ได้แต่ก็แบบอีกโรงเรียนที่เราสนใจคือไอโรงเรียนมาโฮโคโตโรรู้สึกจะเป็นของญี่ปุ่นมั้งเป็นโรงเรียนสอนเวทมนต์ของญี่ปุ่นIt's nice to learn about another wizarding school. Thank you for รู้สึกว่ามัน asking. เป็นแบบแง่มุ I ม do ใหม่ miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. ๆเหมือนเป็นแง่มุมใหม่ๆของ I โลก think เวทมนต์ว่า Professor มัน Vernon ก็ไม่ได้ wants มี to กันอยู่ talk to แค่ you. นี้นะจ๊ะอะไรแบบเนี้ย Let's not keep him waiting. Until next time. โอเคก็อาจารย์เขาดูท่าทางอยากจะคุยกับเธอนะ You แต่ก็ can ไป use คุย Accio on humans. ละกัน A word, if you would. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. โอเคคุยกับอาจารย์ You wanted to speak with me, Professor? อยากคุยกับคุณนะคะอาจารย์ I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride.
one often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am อ๋อ preparing ก็ for คือ you. มันคล้ายๆกับที่โปรเฟสเซอร์วิสลีย์บอกเราก่อนหน้านี้ก็คือแบบเดี๋ยวอาจจะมีแบบเป็นทักษะเป็นภารกิจให้ทำเนาะเราจะได้เรียนรู้เวทมนต์คาถาเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้เขาก็เลยบอกก็รอฟังข่าวจากเขาละกัน You're the new student, aren't โอ้ you? จู่ๆก็มาทักเราคุยด้วยซะเลย Hello. You wanted to speak to me. Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. ก็ฉันหวังว่าวันแรกของเธอจะโอเคนะเพราะว่าเธอก็ดูแบบเก่งๆในตอนเรียนเวทมนต์คาถาก็ I've been fortunate. Beginner's ฉันก็ luck. My brother William โชคดี would นะ tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. โอ้มีเควสใหม่เข้ามาต้องไปเจอ Professor Weasley after class มีเควสเพิ่มก็เป็น first day at Hogwarts ก็ไปเจอ Professor Weasley ไปแล้วกันต้องไปคุยกับลูแคน Battle by ด้วยเหรอเขาคือใคร Why study in the common room? ทำไมเธอเดินตามฉันมาล่ะเธอแอบตามฉันมาใช่ไหมไหน Courtyard than a musty old library. คนสวยที่ฮอกวอตส์นี่เขาเลี้ยงแมวไม่ดีแล้วทุกคนผอม It's astonishing what one can learn มีแมวมากกว่า1ตัว in the common room. มันมีแมวมากกว่า10 ตัวต่างหาก มีแมวมากกว่า10 ตัว I did 26 hours of homework last week. Let me guess. Catching up on history. แล้วไหนคือตัวละครที่เขาอยากให้เราเจอเหรองง By the disappointed look on Binz's face every time. เนี่ยไอ้ลูแคนเบทเทิลบายเนี่ยเขาคือใคร ตามจุดๆไปดี จุดๆไอ้สีเหลืองเนี่ยนะ And then the werewolves joined the goblins in the จุดๆเดี๋ยวมันมีอะไรน่าสนใจ มีเป็นรูปเขาเรียกว่าอะไรไอ้เมอร์ลินเหรอไม่ใช่ตะกี้เนี่ยมันมีรูปแบบเป็นหินสมบัติมันมีสมบัติให้เราดอยไหมไหน เห็นกระดาษบินๆไหม หากระดาษบินอ๋อน่าเหรอ ดึงมาดิ ว้าวมาเร็ว เล่นดึงไง อ๋อ ไอเชี่ยว Never been the same since. ว้าวท่าโคตรเท่ Howard. You're lucky you made it out alive. You definitely have to be more polite. And you're both wrong anyway. Lesson officially done. แล้วไหนคือลูแคนบิทเทอร์บายI can't wait to have a 6th year. ถ้าเราทำลายข้าวของ ในแมปยัง ยังไหนลูแคน มาร์กแล้วนี่นะ มันจะมีตำแหน่งของลูแคนให้เราเหรอเนี่ยเหรอโอ้ฉันก็ต้องคุยกับลูแคนบิทเทอร์บายโอเคเดินตามไปก็ได้เหมือนจะต้องลงบันไดไปอีกใช่ไหมดุกดิกโอ้สวย
ในหนังมันจะไม่มีฉากนี้ไหมนะอ้าวทำให้แตกไม่ได้แฮะอ้าวพีฟ Oh, not again. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim. Did you fancy a mole? As long as we're only time per week, I can plunge เสกอะไรหาพีฟไม่ได้เลยสินะ Please, Peeves, you'll make me late. He tried to stop me. Don't do that. That's not necessary. Confine me inside of a เราช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยเหรอ But he failed us in his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges be handsome indeed. คือพีฟแบบเป็นผีประจำฮอกวอตส์ที่แบบกวนตีนซึ่งแบบอยู่ที่ฮอกวอตส์มานานแล้ว คือถ้าเกิดเราเล่นฮอกวอตส์เลกาซี่เราก็จะเจอพีฟแต่ว่ามันไม่ได้มาแบบสีสดทั้งตัวขนาดนี้อ่ะมันจะแบบสีเหมือนผีอื่นๆแล้วก็ทำอะไรพีฟไม่ได้ว้าวใช้เวลาสร้างกี่ปีกันนะสรุป1 วันเพราะว่าเป็นการใช้เวทมนต์สร้างนี่คืออะไร ต้องให้เวทมันร้อยไง รู้ได้ไงว่าต้องไล่ไว้ให้มันลอย เดวิโอ Lumos. ว้าวชุบแล้วอันนี้ก็ต้องไล่ไว้ให้มันไอ้นี้ปะอ้าวดับฟันนี่แหละโอ้คนนี้เองเหรอ Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. คือนางเป็นเหมือนคล้ายๆกับผู้ประสานงานในชมรมแบบ cross band ก็คือแบบเอาไม้กายสิทธิ์มา cross กันมาไขว้กันประมาณนี้ปะฮะวันเวทไง แต่คำว่า cross นั่นแปลว่ามาไอ้นี่ไม่ใช่หรอไขว้กันคือมันเป็นชมรมแบบสำหรับดวลเวทนั่นแหละแต่ว่าไม่ชื่อ cross band ไงทำหน้าไม่เชื่อเราอีกแล้วช่างมันเถอะก็ดีใจให้ยินอย่าง I'm นั้น flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? น่าสนใจ Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! เริ่มกันเบย We'll make you regret signing up. ทำไมต้องเป็นคนรายๆวะแบบมีพูดขู่ด้วยว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้เธอแบบเสียใจที่สมัครเข้าชมรมนี้เลเวลิโอนี่มันอันไหนนะอ๋อลืม Expulso! Don't try weighing that.
Some big hits that round. ในสุดเราก็ชนะนะคะ Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organise these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. เอานี่จริงคือกดรัวๆโอ้เลเวล3แล้วไหนตัวปากแจ๋วตะกี้ยังอยู่ไหมอยากไล่เวทมนต์ใส่นะหมั่นไส้เราต้องไปไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราจะเช็คว่ามันมีเควสอะไรให้ทำต่อที่กดตรงไหนแล้วลืมก็ลองดูเควสเนี่ยนะอ๋อต้องไปหาโปรเฟสเซอร์วิสตี้เนี่ยเหรอมันไม่ใช่คนละเควสกันเหรอโอเคไป go let's go เพิ่งรู้ว่ามีอันนี้ด้วยมันคืออะไรนาฬิกาเหรอถ้าเราไปห้อยตัวลงจากอันนี้มันจะเหมือนเราห้อยตัวจากแทงเดเรียไหมเดินไปแล้วกันเราจะได้สำรวจเส้นทางProfessor Witty จะอยู่ในห้องเรียน Just wait till I've grown a bit, then we'll see how well you do. ใช่คนนี้ป่ะที่ปากแจ๋วใส่เราตะกี้ I feel sorry for your next opponent. มันไส้หมุนเพลงนี้มันคุ้นจังหมายถึงเพลงที่แบบได้ยินในเกมเนี่ยได้ยินปะเสียงเครื่องดนตรีไหนเธอว่าเธอฉันมาตรงนี้ไงอ๋อHave you ever seen a professor? แมวส้มมาเร็วแมวส้มเนี่ยดูดิแมวฮอกวอตส์ดูผอมทุกตัวเลยอ่ะเขาไม่ได้ให้อาหารการกินมันดีๆหรอแมวสุขภาพดีหรือเปล่าแมวสุขภาพดีเดี๋ยวมันมีไหนอ่ะไหนเนี่ยหรอแต่นี้มันที่ตัดหญ้าไม่ใช่หรอก็เนี่ยมันมีรูปไอ้เนี่ยที่มันมีรูปไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหีบอ่ะอ้าวมันมีรูปหีบอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอเรเวลิโอดิ Lumos อ้าวนี่ไม่ใช่เรเวลิโอหรอตัวอา Revelio เนี่ยเหรอ
I adore spending sunny afternoons. I've always said that travel broadens the mind. ทำไมทำไมมันมีรูปหีบแต่ว่ามันกดไม่ได้ไม่เห็นจะมีอีตัวหรือว่าจะเป็นนกคู่ตัวนั้น I tried to transfigure to a blanket. มันอยู่ใต้ Would have been fine if it happened. ลองสังเกตตรงกลมๆดิมันมีลูกศรเล็กๆอยู่ด้านล่างเลย Oh goodness, you need to practice a bit more, I think. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. เขาไปคุยกันตอนไหนระหว่างที่เราหลงทางในปราสาทหรือเปล่า During your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? ก็ไม่มีอะไรนะ Nothing จ๊ะ more, Professor. I see. เพราะว่านางพยายามถามว่ามันมีอะไรอย่างอื่นใช่ไหมระหว่างที่เรา Regardless, เดินทาง you มา must ซึ่งเราก็แบบ continue คุ to ยกับ build Professor upon what you've Professor learned. พี่บอกเรา In ต้อง that เก็บ regard, ความลับ I've ทุก asked จ้า your อะไรแบบนี้ professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. โอ้ให้ทำเลยเหรอ Regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. ไปเลยดีกว่า I'm eager to get to Hogsmeade. อยากไปฮอกมีดแล้วค่ะ I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. เลือกใครดีอ่ะ เอาเซบาสเตียนเพราะเขาหลอก Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you finish your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. ไปบอกโปรเฟสเซอร์โรนันว่าหนูไม่อยากทำเควสแล้วค่ะหนูอยากไปฮอกมีด Off on another adventure, are we? แกก็มาโบกอะไรทำนี่ Ah, there you are. มาแล้ว You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. โอเค
ก็จะทำตามทัสจ้าเอาภารกิจมาเลยมีอะไรให้ทำก็ต้องเอาอีพวกเศษกระดาษพวกนี้ก็คือก็ต้องคอลเลกจากแถวนี้ป้าหรือว่ายังไงอ๋อป่ะอ๋อไอที่มันลอยๆเนี่ยนะใช่มันก็บอกว่าให้ไปเก็บที่ไหนไง ทำไมอ่ะไม่เห็นได้เลยหรือว่าถ้าพูดถึงในแผนที่ตามแผนที่ไปเอาก็เห็นโปรเฟสเซอร์เล่นกับอีกระดาษบินได้อยู่ก็นึกว่าหมายถึงอันนี้ป่ะจุดตรวจไหมอ๋อมาผิดทางนี่กระดาษโอ้กระดาษบินได้มาเร็วมันคือตัวไหนนะ2ป่ะอ๋อ4ไหนมันไปไหนแล้วให้เก็บ2ที่This is the right area. I wonder where the flying page is. Oh. Got it. A flying page must be around here somewhere. เอ้าอยู่นี่เองไปไหนแล้ว Brilliant. แล้วจะไปหาโปรเฟสเซอร์โรนันไหมI trust the preliminary tasks weren't too much. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Okay. ได้มา3 เม็ดหมดแล้วก็จะทำให้เราเดินทางไปที่อื่นๆได้ง่ายขึ้นด้วยแต่เลปาโลโหไม่คิดนะว่าเลปาโลมันจะแบบดูเป็นเวทมนต์ที่อลังการอะไรขนาดนี้ตั้งแต่แบบที่เล่นพาร์ทแรกแล้วที่เห็นโปรเฟสเซอร์ซ่อมสะพานเพราะว่าในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มันโผล่มาแค่แบบซ่อมแว่นแฮร์รี่ป่ะถ้าจำไม่ผิดโอ้ It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. เดี๋ยวแล้วทำไมมันไม่นำทางเราไปต้องแท็กใหม่Visit Hogmead เย่จะได้ไป Hogmead แล้วโอเคไปเลยจ้าไป Hogmead กันไปแล้วก็จะไปเจอเซบาสเตียนเดี๋ยวก่อนทำไมมันชี้มาทางนี้แต่ว่าอันนั้นมันไปทางนั้นล่ะตามจูบสินี่สินะเหตุผลที่ต้องมีโอ้ใช้อะไรเหรอว้าวสวยจังThere's something in there. I just know it. อ๋อเป็นบ็อกซ์ที่อยู่ข้างล่างพกชุ
ชุดเกราะอัศวินพวกนี้ทำเพลงด้วย Well, fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? ไปค่ะปึ๊บปึ๊บฮอกวีมันดูสดใสขนาดนี้เลยเหรอมันดูสดใสเลยกว้างใหญ่อ้าวเพิ่งเดินออกมาหน้าประตูเอง ดับฝันอีกแล้ว Glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. ก็แค่บ่อยพอที่จะทำให้ฉันรู้จักที่ทางทำดี Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. การไปที่นู่น Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. แปลว่าตอนแรกนางจะโดนกักบริเวณแต่ว่าพอมากันแล้วนางเลยไม่ต้องโดน Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. อ๋อก็คือนางพยายามจะเข้าไปใน Oh, ส่ just วน one ที่ moment. This is an excellent spot to gather lacewing เขตต้อง flies. ห้าม They're pretty to look at. ใน If ห้อง you สมุด stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. ไม่เห็นจะมีปุ่มอะไรให้กดเลยอ่ะอู้กดได้แล้ว ต้องเดินเข้าไปใกล้ อ๋อเราก็รูดของไปแล้วเราก็ปล่อยเซบาสเตียนไว้ ให้เขารอเรา เป็นคนสวยก็งี้แหละคนอื่นก็ต้องรอ Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look! What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. ไหนตรงนั้นเหรอไม่ใช่อ๋อผ่านตรงนี้ไป Have you had much of a chance to explore the castle? เธอว่าแถว A นี้ little. เขาจะมี It's เก็บค่าตก positively ไหม enormous. ๆไม่มี It is Come on. that. I've been there 5 years and ถึ barely งแม้ว่า scratched เรา the จะรู้ว่ามัน surface. เป็นแบบเหมือนชุมชนเก่าแก่ของพ่อมดแม่มดที่อยู่ใกล้ Oh, any you'd โร like ง to เรีย share น with อะไร the แบบเนี้ย class? แต่เรากำลังคิดอยู่ว่า Perhaps one day. ถ้าเหมือน I can't ม go หา around ลัย telling you all แห่ง my หนึ่ง secrets แถว now, สาม can ย่าน I? อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ You มี still เก็บ haven't ค่า told me ที่ how you became so good at dueling. ไม่ต้องดูเหมือนเกษตรสิมันเก็บไม่ได้ค่ะ ไม่รู้อ่ะเก็บเราแกล้งทำให้ของเขาหล่นได้ไหมไม่ได้
I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Huh? Most notably that Nah, dragon attack. Hopefully the Don't rest dừng of mà your ba. year isn't as eventful. โอ้มูนสโตนทำไมอ่ะมันอยู่ตรงนั้นนี่ทำไมเอาไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะแค่นี้ก็ติดหินแล้วหรอเสียจุยยอมไปฮอกมีดีๆก็ได้Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and airy and โอ้ตัวมีตัวเลยมีไกด์ด้วยเหรอ I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. เอ้ามาโผล่มาคุยด้วยระหว่างทางเฉย I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. ๆฉันไม่เคยเห็นเขาแบบนี้เลยโอ้ Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. นางก็รีวิวว่านางแบบมีน้องสาวอยู่ที่เหมือนกันไม่แน่ใจก็พี่หรือน้องมันไม่ได้บอกซะด้วยโอ้ตัวนี้สวยจังเหมือนแมวเบงกอลเลย Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. มันมีวิเชียรมาศในฮอกวอตส์ด้วยนะ ทำไมมาถึงตรงนี้แล้วเราต้องเดินช้าๆด้วยอ่ะทำไมเราไม่วิ่งแล้วล่ะทำไมกดปุ่มให้วิ่งมันก็ไม่วิ่งทำไมแถวนี้มันแบบเป็นเขตพระราชวังเราต้องเดินช้า So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Okay. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Wow. โอเค งั้นเราจะไปร้านไม้กายสิทธิ์ก่อน ว้าว มี WP บูมสติ๊กด้วย เราเข้าไปเลยได้ไหมฟองโกโจ๊กช็อปฮอกมีสแควร์โอ้ มีฮันนี่ดุกด้วย เหมือนต้องไปหลายที่เหมือนกันนะ นี่คืออะไรมนไหนอ่ะนี่เหรอล็อกเดี๋ยวแล้วทำไมมันคือเรากดให้มันนำทางไปที่โอลิเวนเดอร์เราไม่ใช่เหรอโอเคนำทางเราไปที่โอลิเวนเดอร์ซะด้วยพี่นี่เหรอ
ว้าว Merlin, blooming beard, not again. ก็เหมือนในหนังอยู่นะ แต่ว่าในหนังอ่ะก็จะมาเปิดประตูมาก็มองเห็นแค่นี้ ใน Hogwart Mystery ก็เหมือนกัน ไป I'll be right with. It's you. Just a moment, จับ please. นะเธอกำลังสงสัยว่าทำไมบางทีเราเห็นตัวละครแบบ Hello, sir. I'm looking ที่ for เป็น For a พ่อ new มดแม่ one? มดตาแบกของเว้ย It's about เพราะว่า time. ในเรื่อง Yes, จริงก็มีเวทมนต์ about ที่เรา time. สองสาม Well, you're our new 4 fifth year 6 student, are you not? Come on, What am don't I say saying? that. Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure. แรงมากเลยอะเคมแบบ Now, come with เป็น me. แบบ Let's find you the เป็นช่าง perfect ทำไม้ wand, shall we? ไม้แกสิทธิ์ที่ดีที่สุดในโลก No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. บอกเลย How odd. Once more, come on, really swish it. ฮะ Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. อันนี้เท่จังลอง Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. ไหนสไปรัลแอชบราวน์ซีด้ายูนิคอร์นแฮร์ไฟเบนนี่ไงตามได้ไหม ต้องกดตัวคิวอย่างเงี้ยโอ้เลือกเองได้ด้วยเหรอ ใช่ แล้วทำไมมีให้เลือกแค่นี้ ไม่ก็คลิกด้านบนก็ได้ ว่าจะเป็นไม้อะไรใช่ไหมหุยดีอ่ะมีความ DIY อ่ะCurious indeed. ด้านซ้ายเลือกสีไม้ How intriguing. Curious indeed. อันนี้สวย How intriguing. อ่ะสีเทาแล้วกันมันดูเหมือนกระดูกดีเป็นไม้ประเภทไหน Curious indeed. จำไม่ได้แล้วว่าตอนเล่นอ่ะเราได้ไม้อะไรอ๋ออันนี้เหรอ Black Walnut หน้าตาไม่เหมือนกันแต่ก็ช่างมันเถอะ วอลนัทไง Black Walnut กับมันไม่เหมือน Black Walnut กับ Walnut ไม่เหมือนกันนี่ไง How intriguing. ยาวสุดได้เท่าไหร่14 นิ้วว้าว14 นิ้วคือสัก14 นิ้วแล้วกัน
Curious indeed. ด้านซ้ายคือ How intriguing. ยืดหยุ่นด้านขวาเป็นความแข็ง แล้วไม่มีไส้ไหนให้เลือกแค่นี้อ่ะ A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. ไม่พูดอะไรต่อแล้วหรอ Curious indeed. กดค้าง ต้องกดค้างเนี่ย What do you กด think? ผิดไง Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. เย้ได้ไม้กายสิทธิ์แล้วเหลืออีก3 ล้านที่ต้องไปแวะขอเผือกหน่อยมีอะไรจ๊ะสรุปอีวิกเกิลแมนมันเป็นน้ำยาแบบใช้สำหรับรักษาเราไปเสิร์ชเน็ตมาแล้วน้ำยาโชคดีต้องเป็นเฟลิซิกแต่ละเดอะเมจิกนี้ก่อนก็ได้อยากไปร้านทีบูมสติ๊กก่อนอะไปร้านไหนกว่า3 อันอยากไปกินบัตเตอร์เบียร์ว้าวขอบัตเตอร์เบียร์สักแก้วเลยได้ไหมทำไมไม่มีใครคุยกับเราเลยมีกดอะไรได้บ้างวะเนี่ยโอ้อุ๊ยแอบเอาแก้วของคนอื่นมากินเฉยเลยร้านอื่นอยู่ไหนอ่ะต้องรู้ได้ไงว่าร้านอื่นอยู่ไหนโดยที่ไม่ต้องเปิดแมปอ่ะขี้เกียจอ่ะโอ้ก็อดอีกวิสัทแวร์ฮอกมิสแควร์อยู่นี่เหรอ The Magic Knife The Pippin Potion โอเคต้องไปตรงนี้ก่อนเพราะมันใกล้และเก่งจัง Not enough reflection on นี่ใช่ไหม
an inquiring ว้าว mind. หนังสือไม่ใช่ร้าน Forest and Bot แฮะสงสัยมันอาจจะเพิ่งมาเปิดมั้ง Forest and Bot ว้าวคุยด้วยหน่อยจ้า Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station. Yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Okay. อ๋อจริงมีของอะไรอยากให้ซื้อเนี่ยว้าวมีเวทมนต์สำหรับให้อาหารสัตว์ด้วยสุดยอดเดี๋ยวไว้ต้องมาเผือกซะหน่อยIf you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. ทำไมมีแต่แพงๆทั้งนั้นเลยล่ะเดี๋ยวเพิ่งมีเงินอยู่ไม่กี่ร้อยขายอ๋ออันนี้ขายได้เหรอโอเคยังไม่ขายเก็บไว้ก่อนยังไม่รู้จะชอบไหมไม่ชอบแค่ขายI should imagine she'd always have room for an What? หาเสียงเลยแมวโอ้แมวตัวนี้เท่จังI simply pretended. Welcome to J. Pippin's Potions. Oh. ได้มัว ใช่แล้วมีอะไรให้รูดได้อีกไหมไม่ได้แล้วโอ้มีนักเรียนคนอื่นเข้ามาด้วยแฮะ Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect,
You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. บางทีก็ขาย But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? โอเคซื้อเพราะมันฟรีที่ฉันซื้อเพราะมันฟรีไงล่ะ Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. โอ้มีน้ำยาล้างหุ่นด้วยมีอุปกรณ์สำหรับใช้ต่อสู้สุดยอดแต่เราก็ไม่ค่อยมีเงินเหมือนเคยเราแค่มาเอาของแค่นั้นแหละฉันสายฟรีน่ะเราคุยกับเขาได้ไหมเราชนเขาได้เว้ยนี่คือเขาจะโบกป้ายอยู่อย่างนี้ทั้งวันงั้นเหรอท่าทางจะโบกอยู่ทั้งวันเขาจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่กันนะเห็นนะกลับมาไอ้แผ่นตะกี้ไปไหนแล้วมาเร็วมาอย่างนั้นแหละ Well, hello there. ว้าวแอบรูดของนะได้6 เหรียญทองอันนี้รูดได้ด้วยปะไม่ได้ไก่ไก่ไม่ได้เลยอะPardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. มาเอาดิทันนี่ซีเฉยๆจ้า Do เพราะ have ว่า a ฉัน look เป็นสาย around. ฟรี Plenty of ว้าว ingredients ก็ to มี pique your interest, I'd wager. ขายนู่น Well, นั่น that's everything. Better go and find Sebastian. โอเคต้องไปหาเซบาสเตียนแล้วเฮ้ยแกทำอะไรไม่ได้นั่นไงวิ่งหนีไปแล้วอุ้ยเสกเวทมนต์ใส่ตูดได้ด้วยแล้วมันก็จะวิ่งหนีอะไรเครื่องโม่เหรอโอ้เครื่องเจียเหล็ก
อะไรขาวๆตะกี้อ๋อไม่ใช่นึกว่ากระดาษบินแล้วเราอยู่ละสิ I officially have all of my supplies. เอาของอย่างมาเรียบร้อยแล้ว Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. เดี๋ยวทำไมมีโทรโผล่มาจังวันแปลกๆโอ้ชาวบ้านลุมยำไปเลยสิค่ะ Draw it away from the building! Away from the village! โอ้ความปลอดภัยอยู่ที่ไหนกด control เหรออ่ะโดดหนีจ้าสุดยอดเนี่ยกะแล้วเธอต้องบอกไปให้ฉันไว้ Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. โอ้ยโอ้ยตายวิ่งหนีเลยได้ไหมเนี่ยกดตัวซีได้ด้วยเหรอWhat was that? A taste of his own medicine. Nicely done. Lumbering loud. He's full time. Take them. Few more hits to do the job. X ว้าวเวทมนต์ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, เอ้า officer. ใช้งานกันเฉย Officer Singer. And thank you, again. ดีแพร์เดอะดาเมจโอเคก็คือ Oh, hello ใช้ there. งานกัน A moment, if you would. I'll go and see what he wants. อ๋อก็คือเซบาสเตียนก็จะไปคุยกับคนอื่น ก็เลยปล่อยให้เราต้องซ่อมของอยู่คนเดียว Lucky they didn't do more. ดูดิบริษัทไปเข้าไปด้วยได้ไหมอยากรู้ว่าเขาเอาเซบาสเตียนไปทำอะไรอย่าบอกนะว่าไปรองเสื้อผ้าหึงนะหมั่นไส้นะเราสรุปเอาเดี๋ยวแล้วพวกเธอไม่คุยอะไรกันเลยแค่ให้มาเดินอยู่ตรงนี้จะได้ไม่ต้องช่วยงานฉันอย่างนี้หรอหมั่นไส้จริงๆไปทำเควสต่อก็ได้วันก็กลับสู่สภาพเดิมเลยค่ะสะดวกหุ้ยเห็นนะมันนี่กลับมา
ไปไหนแล้ว Potato. สมุดอันนั้นไปไหนแล้ว Accio. Reparo. อันนี้คืออะไร One less thing for Officer Singer to worry about. โอ้มันช่วยได้ทีได้เยอะอย่างนี้เลยด้วยฮันนี่ดุ๊กส์อ้าว เราทิ้งเซบาสเตียนไว้เฮ้ยก็คือห้ามทิ้งเซบาสเตียนนี้หรอ งง แต่เซบาสเตียนทิ้งฉันไปอยู่ในร้านสวยๆ มีตรงไหนที่ต้องซ่อมอีกปะเนี่ย What are you up to now? Good as new. เรียบร้อย Mr. Hill was just singing your praises. อ๋อกด Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes. In thanks for what you did today. รับค่ะอยากได้ Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. โอ้ของแต่ละอันก็มีไอ้นี่แต่ละอันสินะ โอเค มันต่างกันตรงไหนหน้าตาเหมือนเดิมเหมือนกันเป๊ะเลย เสียจุยหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะเลยอะเสียใจอะ I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. 3 broomsticks is just this way. I sell even more battle-worthy items, should you be inclined. You're most welcome to peruse my shop at your leisure. เธอนำเดี๋ยวฉันตาม Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. อ้าวทำไมเข้าฉากคาซีนอีกแล้วยังไปได้ไม่ถึงไหนเลยไม่ใช่หรออ้าวแล้วเราตามเขาไปทำไมอ่ะ You said you could get to the child when they came to Hogsmeade.
that all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. วิกเตอร์ล็อกวูด Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. เอ๊ะลูกวูด Quickly, นี่ใครอะ let's ลื get ม inside the 3 broomsticks. เหมือนจะเห็นแวบ It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Wow. Thank you, Serona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. มันไม่จริงไม่ใช่ครั้งแรกฉันมาที่นี่ฉันมาก่อนหน้านี้แล้วแต่เธอไม่ใช่เธอไม่ช่วยอะไรฉันเธอไม่คุยกับฉัน I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thank you for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... ตามมาเฉยเลยวิกเตอร์ลูก How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. อ๋อเป็นคนที่โปรเฟสเซอร์ I'm here for this one โปรเฟสเซอร์วิลลี่บอกให้เราแบบหลีกเลี่ยง My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. ว้าวซิโลนาโคตรเท่เลยอ่ะคนอื่นๆในร้านด้วย One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The 3 broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Sirona เท่มาก Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling เธอ me? มีอะไรที่เธอไม่บอกฉันหรือเป I ล่า promise to tell you everything. But it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. โอเคก็ต้องคุยกับเซบาสเตียนนอกร้านฉันเพิ่งกินไปได้อึกเดียวเองอะเสียดายกินอีกได้ไหมไม่ได้เคไม่ได้ก็ไม่ได้เดินแบบจ่อยๆออกไปออกมาปุ๊บก็เย็นเลยซะงั้น I'm certainly glad Serona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. ก็เลยให้กลับไปที่ห้องสินะFast travel to common room ทับพวกขอ common room อ่ะกลับไป common room ก็ได้ค่ะ
นกฮูกใครไม่รู้โอเคก็การไปซื้อของเรียบร้อยแล้วก็ไปฮอกมีดเรียบร้อยโอเคถ้าอย่างนั้นพาร์ทนี้ก็จะจบไว้เท่านี้นะคะโอเคเจอกันใหม่โอกาสหน้าจ้า